История поселка Хан-Чаир в Бахчисарае, его еще называют шестым микрорайоном, началась, как и у многих самовозвратов того времени, с пикетов с требованием выделить участки на родной земле. В 1990 году на месте нынешнего микрорайона были пустые поля, которые решили занять крымские татары. Aprelniñ 16-sına rayadministratsiyanıñ ögüne başlandıq spiskaları yazmaya. Bir qaç ay turğan soñ raygosadministratsiya ögüne çadırlar qoyulğan edi. Adamlar keledi bizlere, delegatsiyalar, bizi baqadılar, netediler, sualler berediler. Bize çoq yerler kösterdiler, olmaycaq yerleri, onı hayırlamadıq. Yaz başladı, biz bu yanı köterilgen edik, mında mına Müstecip Ülküsala soqağında birinci çadırlar qoyulğan edi. Kimsi raskladuşkada, kimsi yerde, kim nasıl, şay etip o palatkalarda bir buçuq, eki ay anda yaşadıq bizler. Kene yahşı yaz ayı edi, sıcaq ayı, sıcaq vaqıt edi, anda yaşadıq. Em anda yaşadıq, em bütün vaqıt trebovali, ştob nam razdali uçastki. 6 ay 11 kün degende, bu çöl içinde gece-kündüz mında oturdıq, bu topraqnı almaq içün, ev qurmaq içün. Çöl edi bu yer. A bu yerde arpa uzanı bar, arpa çölü bar edi. A aşağıda taba tikaran ne bar edi, tütün uzanı bar edi. Men Bağçasaray, doğma Bağçasaraylım. Men anda neme olğanda er vaqıt ayta edim, men qaytsam, tek Bağçasarayğa, o vaqıtta Bağçasaraynıñ adını ayttırmay ediler, ne to, что propiska ya da qoymaq mında, adını ayttırmay ediler. Первые годы были самыми сложными. Отсутствие элементарных условий, жизнь в палатках и вагончиках. В местных магазинах людям не продавали продукты, если не покажешь прописку, которой у крымских татар, конечно, не было. Но зато были единство и готовность помочь друг другу при первой необходимости, а также великое счастье жить, наконец, на родной земле. Ebet, bizim mında birev ötmeknen, tuznen qarşılap alğanı yoqtır. Biz keldik, bütün milletimizniñ başına kelgen qıyınçılıqlar bizim ailemizden de çette qalmadı. Biz de bir yengilliknen mında kelip yerleşmedik. Adamlar pek, eto, birlik edi o vaqıtta. Bir aşa, bir aşadıq, bir yerde aşadıq, bir yerde yatır edik episimiz. Birinci seneleri, elbette, ağır edi. Mına, 20 yıldan, 20 yıl почти yaşadıq qorasız, bir şeysiz, tolko evler bar edi, 20 yıldan soñ qora qurdıq. Suv yoq edi, suv oldı, svet yoq edi, svet oldı, gaz yoq edi, gaz oldı, balalar mektepke bardı. Bu Han-Çayır malemizge taşındığımızda, ebet, mında çoq az adam yaşay edi, topraqlar da boş edi, çoqları, çoqusı insanlar evleri yoq, böyle tölnen qurulğan saraydayın yerde yaşağan ediler, suvsız, elektriksiz, gazsız, ebet, zor künler yaşadıq, amma çoq şükür, işte, yavaş-yavaş atlattıq. Mayısıñ 25-inde biz qızımnen mına bu uçastkağa köçip keldik. Bunda tek mına bu eki köz bar edi. Töpesi çörnıy potolok, pencereler, qapılar episi teşik edi. Ana, bir qapı qoyıp, o balanen işte yata, işte yaşadıq bunda. Bütün gece dua oquy edim, Allam, ya Rabbim, yağmur olmasın, cavun cavmasın, çünki qayaqqa çapacaqsıñ? Kündüz de çaparsıñ qomşularıñ evine, a gece? No, Allağa şükür olsun, Alla acıdım, nettim. Saat üçten dört keçi qopqadan yağğan kibi yağmur er kün bola edi. Gece yağmur bolmay edi. Svetsiz, suvsız, birinci mektepten qırğa çapa-çapa cuvurıp kele edim, bugün suv berecekler dep. Suv endi bizim soqaqnı keçken töpede soqaqlarda suv darqata, cuvura-cuvura barıp. Ne tapa edim, episine suv toldura edim, oymaqqa da toldura degen mülkün edi. Biz başta palatkada yaşadıq, soñ mına qardaşım tap Hersondan bizge bir vagonçikni ketirmege yardım etti, vagonçikte yaşadıq bir üç yıl. Soñ bir köz üy azır edi endi, soñ anda yaşadıq qorantamıznen. Svet yoq edi, suv yoq edi. Bilesizmi, bizler pek vatanperver bir insanlardırıq da. Bizlerge vagonçikte yaşağanda Amerikadan Çubarovnen beraber adamlar kelgen ediler. Kirip bizge soradılar, Neden yaşaysıñız? Qar yavğan edi, bir eki metr qar yavğan edi, maşinalar köterilemay edi bizim taraflarğa. İ soñ men ayttım, bilesizim, mağa er bir şey keçe. Men pek begenem mında qaytıp kelgenim. İç te peşman etmeyim bu Vatanıma kelip böyle turıp horlansam da, mağa ep bir pek yahşı, pek memnünmim kelip özüm toprağımda balalarım östürgenim. Шаг за шагом, день за днем, год за годом на голой земле сначала появились времянки, потом дома. Своему новому поселку крымские татары неспроста дали название Хан-Чаир. Han-Çayır, başta bu yerlerde hanlarnıñ çayırları bulunğan. Olarnıñ yerleri eken bu. Endi bizler mında kelgen soñ, olarnıñ adları yoq olıp ketmesin, bizim halqımız mında qalğan, olarnıñ ruhlarına bile belli olsun dep, Han-Çayırı dep qoyuldı. Название улиц тоже выбирали с умом, в честь известных крымско-татарских деятелей, друзей крымско-татарского народа. В 90-е годы, когда все были заняты стройкой своего нового дома на родине, жители Хан-Чаир старались не забывать и о культурном возрождении. Айше Османова открыла здесь первые курсы вышивки для всех желающих женщин. 1997 senesinde özüm evimde birinci kurslar yapmağa tırıştım. İşte, o vaqıt beş qadın-qızlar keldiler evime ve o vaqıt bu bizim qırımtatar nağışını, mıqlama, altın yipnen ve eki taraflı nağışını, tatar işleme esap işini ögretmege çalıştım. Urşula Doroşevskayanen tanış oldıq. Poloniya fondunıñ İdeya degen bir adlı fond bar edi. Olar bizge yardımcı oldılar. Bir böyle startovıy grant kibi yardımcı oldılar maña. O startovıy grantnı qazandım ve 1998 senesinde endi birinci kurs yaptıq. Bütün bizim maalemizde yaşağan qadınlar istegen soyları evime qatnadılar, ögrettim bilgenime qadar. Ondan soñ TİKA degen fondumız da yardımcı oldı. 2000 senesinde büyük bir proje qazandıq. Ayşe Osmanova обучила вышивке уже несколько десятков женщин по всему Крыму. Среди ее учениц известная вышивальщица Зарема Мустафаева. Она сама теперь преподает в молодежном центре «Арслан», который в Ханчаир работает уже 20 лет. Bu bizim altıncı mikrorayon yaşları proyekt yazıp, 1099 senesi açtılar bu tsentrni ve bizim mında altıncı mikrorayonda balalarğa, büyüklerge, işte, yaşlarğa bir bizim tarihımıznı ögretmek içün, bir ögretme kurslar içün bir balaban iş alıp bardılar. Şunıñ içün bizde yedi dane kurs biz alıp baramız. Bu ana tili kursları, ingliz tili ögretme kursları ve qırımtatar oyun kursları. Sport taraftan bizde şahmat kursları. Но визитная карточка центра – курсы вышивки. Ученицы Арслан – авторы нескольких крупных проектов по воссозданию старинных крымско-татарских головных уборов, украшений, элементов традиционного костюма. Birinci proyekt, bu doquz, doquzlıq degen proyekt. Çünki bizim qızlar istediler, eki taraflama nağış ögrenmeye istediler. O usulından bu adet, qaçan kelin azırlay kiyevge bahşış. Soñ ekinci proyekt oldı bizde, o, Nağışlı fes degen bir proyekt. Naqadar bar edi eski fes, qaysı deportatsiyadan qaytlar, kimniñ fotosı bar edi, qaysı bir müzeyniñ saqlanğan bir fesi olğanda biz olarnı topladıq, olarnıñ örneklerini ögrendik. Dünyağa keldi 32 dane fes. Qırımtatar milliy urbası naz ola. Onı naz kiyeler, naz tikeler, naz yaraştıralar. A onıñ içün keldi çıqtı üçünci proyekt, o Arzı qız degen bir proyekt. Biz bütün tapqan malümatlarnı, bütün bilgilerimizi işlettik, av qoqlamızı kiyindirdik. Doquzlıq adlı proyekt yapqan edik, azırlağan edik. Şimdiki gençlerge, yaş evlengen yaşlarımızğa. Bir teklifim bar, bu adet unutılmasın dep, zemaneviy variant doquzlıq azırlamaq mümkün. Demek, o, şimdiki yaşayışqa, zemaneviy yaşayışımızğa kelişken eşyalardır. Bu, mına, böyle boğçağa azırlamağa, toplap azırlamağa bu nağışlı eşyaları. Böyle avto maşinağa böyle duvalıq mümkün. Böyle portmaneçik. Ebet, hına gecesi ötkizeler, hına gecesine qullanmaq içün mına böyle nağışlı yedek yavluğı. Nikâh merasiminde işletilgen, qullanılğan yemeniy yavluq. Yüzbezler, omuz bez, tıraş merasiminde işletilgen, qullanılğan omuz bez, tiz bez ve uçkur, toy künü, toy merasiminde kiyevge baylamağa beline uçkur quşağı. За годы существования поселка жители добились проведения электричества и газа. В 2004 году в микрорайоне была открыта библиотека, ставшая центром объединения жителей поселка. Кроме того, что здесь можно найти крымско-татарскую литературу и прессу, здесь регулярно проводятся встречи с известными людьми, праздники. Своими силами жители Ханчаир возводят мечеть. А вот школы в микрорайоне до сих пор нет. Дети из Ханчаир ходят в городские школы. Bugünki künge 785 balamız bar, mektepke oqumağa keleler. 350, 370 bala bizim Hançayırden kele. On beş ocamız andan kele çalışalar bizim mektepte. Gramotalarını da, stipendiyalarını da mından kelip oquğan balalarğa berile. Elbette, yahşı oquylar balalar. 2008-nci senesi men kelgende, men pek quvanğan edim, 80% bala, birinci sınıfqa kelgen bala, tek ana tilinde laf ete ediler. A bugün körsek, 80% rus tilinde laf ete, ana tilini bilmey. Endi qıynala balalar özleri. Bugün yazıqlar olsun, esli başlı adamlar torunlarınan rusça laf ete. Endi bu bizim Hançayır mallesi büyük, tatar mallesi büyük, yazıqlar olsun, tatarca laf etkenlerni az eşitesiñ. Местные жители называют одни и те же проблемы поселка – плохие дороги, отсутствие транспорта. Эти вопросы в поселке не решаются десятилетиями. Mına 20 yıl yaqında maña kelip, mına kelip sizden kelip soradılar. Sizge ne yetişmey, ne kerek mında, dep sorağan edi, öyle sualler bergen ediler. Mına köresiz, dedim, yollarımıznıñ alı ne dayın, dedim. Mına ondan endi on yıl keçti, daa yollarımız alı kene de şo, deñişkeni yoqtır. Ale bugün yollarımız yaramay. Ale bugün yollarda cürmege çaresi yoq. Soñ avtobus. Avtobus künde eki kere cüre. Cayav, adamlar cayav cüreler. Şimdi mikrorayonımızda bala bağçası olsa, arzularımız o da, pek güzel olar edi, çünki mikrorayon balaban, balalar doğula. On yıl evelsi men ayttım, a bu yollarda avtobuslar yürse, mikrorayon içinde avtobus yürmek kerek. Em balalar da qolay olar edi, em büyüklerge de avtobustan çıqıp pek qıynalalar yürmege. Несмотря на все эти проблемы, жители Ханчаир не устают повторять, как они счастливы жить здесь, в столице ханов. Рядом с их поселком хвойный лес, за которым открывается чудесный вид на старый город. Взглянув на него, забываешь все бытовые проблемы. Сейчас в крымско-татарском микрорайоне живут более 3000 человек. На месте, где когда-то стояли только палатки и времянки, теперь большие красивые дома. Вспоминая 90-е годы, жители Ханчаир говорят лишь о том, как сплотили их испытания тех лет, которые они прошли вместе. Öyle birliklik bizde bir daa, bilmeyim, Alla, tövbe, Yarabbi, tövbe. Bir daa bolmaz. Öyle birlik edik bizde. Bizde onday birlik bar edi. Daje muzıkantlarımız, trubacı bar edi bizde. O truba, bir şey olsa, truba çala edi, er kes gece çapıp çıqa edi. Bir aile boldıq biz endi. Mında kelgende bir-birimizni tanımaymız. Birisi Samarqanddan, birisi Andijandan, birisi Ferganadan. Bir-birisine tanımay, cat kişige baqqandayın baqa ediler. Mına endi, mına 30 yıl içinde endi biz bir balaban bir aile kibi boldıq. Kederli künlerimizde beraber, quvançlı künlerimizde beraber. Biz bir ailemiz. Biz Vetandamız. Şunıñ içün men özümni bir şanslı bir insan dep sayam.